Assalamu alaikum. Aijja 25 tarík Epril 2025, cúkkurbaror hóborot onorá beggúlunore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Arkanor Thongu thaunor mazé militeri sórkare gari raikkíl dé buñgot foriyóre manúic uggúa mara giyé dé zana giyé. Militeri sórkare larái bondó goríbou hoói coña goillé yó iínoré towakka nogoríyoré Arkanor mazé becá-becí hámla gorédde zana giyé. Arkanor Cópru thaunor mazé militeri sórkare drón loi hámla goijjé dé zana giyé. Thailenor fulice trenin dedde héçe pling ekkán foriyóre becá-becí fulic ókkol mara giyé dé zana giyé. Bormár mazé busa loiyé dé hítararé modot goríbolla Amerikar decóttun abáro dan goijjé dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uore céar goríbolla beggúlunore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Arkanor Thongu thaunor mazé militeri sórkare felaiyóre giyói dé main bum uggúat foriyóre manúic ezzon mara giyé dé zana giyé. Militeri sórkare pablikor ufor hámla gorá bondó goríbou hoói coña goillé yó e macór cúru óite aijja foijjonto militeri sórkare Arkanor mazé 409 baror uore pling loi, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi, drón loi hámla goijjé dé zana giyé. Militeri sórkare larái bondó goríbou hoói elan dilé yó kessú towakka nogoríyoré Arkanor Cópru thaunor Renen Thong céruwar mazé militeri sórkare bum loi hámla goríyoré becá-becí manúic zon gail óiye dé zana giyé. Thailenor fulicor pling ekkán trenin dedde héçe hóthat gorí foriyóre só zon fulic moriyóre becá-becí fulic ókkol gail óiye dé zana giyé. Giyói dé 28 tarík Marec 2025-ot Bormár mazé boro uggúa busa loiyé dé héçe becá-becí manúic ókkol hóti óiye dé hítararé modot goríbolla Amerikattún abáro 25 miliyon Amerikar dholar dan goijjé dé zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uore céar goríbolla beggúlunore aros gorá zar. Assalamu alaikum.